ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ Moy kan ba? Ay na kaya may jarfa nang natabi da ba? Ay yaseng buharisu kang na Meeyam da yon ba? Nang natabay taraga? Nang ginugay si kanino? Ay na ikay bawa ng laga nang nungay na tra. Yollo! Ay bumibong kinimag da Yollo! Nang naining ba araga? Lady pa Meeyam sida. Eise, Nupa Munbinena. Ay nanang gida makalaga. Luhong ko do, toki ba ni? Hay ba si ditang Meeyam da ay de, natra! Nang nasana di kang nang gani. Ay na kanigidamak luhong dribanodo. Nupa sige aran badi nang ude. Kuding mak ay gonda tayo naman eh. Nang nasyam tamoy kalam gani ay basidi. Ay noong matakaludi. Nang gay ka pisak piklingan ay tinaragpan eh. Ay kita mo'y masakang lang katrakaluban eh. Adubo. Nang di kang lamdre.